Fel dach chi'n gwybod, rydw i yn dad, um, a job fi heddiw ydy dod yma i reid cwpl o jokes, dad jokes i chi. Fel er enghraifft, dach chi eisiau gweld llun o plant fi? Yes, please. Llun o plant fi. Llun bach da, plant. Ie, yeah, reit. Joc bach rhif un. Be ti'n gael wrth groesi hances boced a draenog? Hances pigo trwyn. Boi o Fangor, cerdded fewn i pub a gofyn i'r boi tu ôl i'r bar, Have you got a Wi-Fi? Boi tu ôl i'r bar yn deud, No, she left me, oi. Dwi'n chwerthin os gwelwch yn dda. Nes i ddeffro bore yma mewn gwely llawn reis. Mae rhaid bod fi wedi cysgu unwaith nath fy mhen i gyffwrdd fy pilaw. Pilau rice. Ti'n neud yn well na fi. Ti'n neud yn well na fi. Iawn. Okay, yeah, na, good. Lovely. Be mae llew yn bwyta mewn caffi? Dwi ddim yn gwybod. Y cwsmeriad. Be mae llew vegan yn byta mewn caffi? Dwi ddim yn gwybod. Y cws cwsmeriad.